今日、皆さんのおかげで、私の夢も実現しました。おかげで、Thanks to, because of, attributes a positive outcome or situation to a specific cause or factor. あの人は、おそらくパーティーには出席しないだろう。おそらく、Perhaps, likely, probably. Expresses uncertainty or a degree of probability regarding a statement or assumption. おそらく、こんな平凡な毎日こそが幸せなのだろう。おそらく、Perhaps, likely, probably. Expresses uncertainty or a degree of probability regarding a statement or assumption. 冷蔵庫の扉は開きっぱなし、白い冷気が漏れっぱなしだった。ぱなし、Leaving something on. Leaving something still in use. Describes a state where something is left unchanged or continuous. 私は自分のコーヒーのカップを手にしていた。彼はカップを置きっぱなしにした。ぱなし、Leaving something on. Leaving something still in use. Describes a state where something is left unchanged or continuous. 友樹には荒っぽいところがありすぎる。ぽい、Ish. Like. Implies a resemblance or similarity to the preceding word. 少し話の仕方が荒っぽくなったようです。ぽい、Ish. Like. Implies a resemblance or similarity to the preceding word. 彼は自分の家の住所さえ思い出せない。さえ、Even. Emphasizes that a minimal condition or requirement is sufficient for a certain outcome. 一瞬だが、この案を前向きに考えさえした。さえ、Even. Emphasizes that a minimal condition or requirement is sufficient for a certain outcome. 何も俺は望まん。この幸福さえあれば。さえ、ば、If only. Then. Expresses a condition where achieving a minimal requirement guarantees a desired effect.
疾病の原因が分かりさえすれば、治療は不可能ではありません。さえ、ば、If only, then, expresses a condition where achieving a minimal requirement guarantees a desired effect. 電話している最中に誰かが玄関に来た。最中に、In the middle of describes an action or event occurring during the course of another ongoing action. 授業の最中にノックする音がしました。最中に、In the middle of describes an action or event occurring during the course of another ongoing action. 飲まされた薬のせいで気分が悪い。せいで、Because of indicates a cause and effect relationship attributing a result to a specific cause. 興奮と疲労のせいで食欲がなかった。せいで、Because of indicates a cause and effect relationship attributing a result to a specific cause. 私はこの人生を生きていくしかない。しかない。Have no choice but expresses a lack of alternatives or options, indicating a necessity or inevitability. そうする必要があるなら、そうするしかないね。しかない。Have no choice but expresses a lack of alternatives or options, indicating a necessity or inevitability. 3ヶ月ダイエットを続けた。その結果、5キロ痩せた。その結果、As a result, connects a cause and effect relationship, indicating the consequence of a preceding action. 全然勉強をしなかった。その結果、入学試験に落ちてしまった。その結果、As a result, connects a cause and effect relationship, indicating the consequence of a preceding action. それじゃ、お力になれそうもないですね。そうもない。Very unlikely to describes a situation that is unlikely or doubtful to happen.
ありがたいことに、それは必要になりそうもなかった。そうもない。Very unlikely to describes a situation that is unlikely or doubtful to happen. どこかの店で何かを買うたびに、彼女は罪悪感を感じた。たびに、Each time, every time, whenever indicates repetition or occurrence on multiple occasions. その場所は一日に二度、潮が満ちてくるたびに現れていたのだ。たびに、Each time, every time, whenever indicates repetition or occurrence on multiple occasions. 熟睡するための第一要件は安心感である。ために、For the sake of, in order to, expresses purpose, indicating the reason or goal for performing an action. 君を助けるために私も全力を尽くそう。ために、For the sake of, in order to, expresses purpose, indicating the reason or goal for performing an action. 霧のために列車が遅れてしまった。ために、For the sake of, in order to, expresses purpose, indicating the reason or goal for performing an action. 彼は一度失敗しているため、計画に慎重になっている。ために、Because of, as a result of, indicates the cause or reason behind a situation or outcome. 仕事でわからないことは先輩に聞いたらいい。たらいい。といい。It would be nice if, should, I hope, expresses a wish or hope for a favorable outcome. その問題については、この参考書を読むといい。たらいい。といい。It would be nice if, should, I hope, expresses a wish or hope for a favorable outcome. 彼は確かに立派な人だと思う。確かに。Surely, certainly, emphasizes the certainty or reliability of a statement.
向こうで何か動くのが確かに見えた。確かに、Surely, certainly, emphasizes the certainty or reliability of a statement. たとえ質問されても何も答えなかったと思う。たとえ、ても、Even if is the case, expresses a hypothetical or unlikely situation, emphasizing the unexpected or extreme. 彼はたとえ感傷的なものの言い方はしても行動は理知的だ。たとえ、ても、Even if is the case, expresses a hypothetical or unlikely situation, emphasizing the unexpected or extreme.